Ass-a, nerza ɣer lɣaba n Akeffadu, neɣ Ugelmim Aberkan, di Bgayet, d yiwet si leɣwabi imeqqren di Lezzayer. D tigeẓẓal s wacu tettneffis tamnaḍt n Leqbayel. Tezga-d gar Tizi Wezzu d Bgayet, u teɛlay ɣef lebḥer s 1500 n lmitrat. Fkan-as isem n Ukeffadu ɣef idurar n Ukeffadu, di laṣel-is s tmaziɣt tefreq ɣef sin wawalen, ixef akked waḍu, u lmeɛna-ines d idurar ubeḥri, ami ɛlayit aṭas. Akeffadu tettabaɛ i sselsla n idurar n Laṭlas ɣef 10 n ihiktaren, deg-s 5436 di Bgayet. Lɣaba n Ukeffadu teččur d ttjur u mxalafen lenwaɛ-is, gar ttjur n lbelluḍ akked tid uzumbil d tid n lexrif d ufaras. Lameɛna d abelluḍ d ufaras iɛummen s waṭas, laxaṭer d tid yettɛummun di leɛli. Wanda tṣub lqaɛa deg Ukeffadu, nettaf abelluḍ nezzeh. Deg wul n lɣaba n Ukeffadu i d-yezgan di tɣiwant n Adekar, anda yella Ugelmim Aberkan, yella-d ɣef 1262 n leɛli. Lecbaḥa igenni-ines nettwali-tt deg waman n temda am lemri. Imerraḥen ttewhamen s ṣṣfa n lhawa u ṣṣut n yefrax iɛemren amkan. Amkan-a d win si ddeqs n imekwan ur yemmussanen ara, aṭas Izzayriyen ur ten-ssinen ara, xas akken d amkan icebḥen aṭas, iɣimi deg-s am ṛṛeḥma. D lǧennet di lqaɛa, lameɛna aṭas ur s-ifaqen ara, u xuṣṣen imerrayen yetterzun ar ɣur-s. Taẓrart n Lmaɣaribiya terza ɣer lɣaba n Ukeffadu, deg wass anda kra ilmeẓyen iqeddcen di tdukliwin n ugama suddsen-d yiwen wass akkenni ad ssizdgen tamda akked ayen i s-yezzin. Tikti-ya tessawel fell-as yiwet n tewriqt di ttawil n l'internet, l-Facebook, isem-is Arraw n Tlelli. Arraw n temnaḍt-agi rran-d awal s lferḥ ameqqran, u ruḥen di 29 juillet, anda fkan ttiɛad akked ugama, u zzazdgen Agelmim Aberkan. Azul fell-awen, nekk d Mass Ɣilas Zekkiwi, rziɣ-d deg temnaḍt n At Weɣlis, taddart n Lbaqaḍi. Akken i nesla ass-agi, heyyan-d yiwen l'événement anda d-yili usezdeg n ugelmim aberkan deg teẓgi n Ukeffadu. Les jeunes i d-iheyyan leqdic-agi, arraw n tlelli. Nwala-t deg Facebook, lḥemdullah, atan lɛibad akk i terran di teɣri, usan-d si yal tamnaḍt, si yal tama. Ncallah leqdic am wayini d widak ad d-iɛawden, mačči ḥaca d ayini deg ugelmim aberkan. Ncallah ad d-rnun wiyaḍ ar leqdic-ayini, ad tili la Kabylie zeddiget, u ad tecbeḥ. Tanemmirt-nwen. Ilmeẓyen yettekkan di leqdic-agi ruḥen-d si yal tamnaḍt n Leqbayel akken ad fken afus n lemɛawna i terbaɛt i d-yessawlen i leqdic am wagi. Lkamira n Lmaɣaribiya tetbeɛ tarbaɛt n yilmeẓyen yettekksen iḍumman. Ulac amḍiq i ǧǧan di lɣaba. Aṭas i d-iruḥen ad fken afus n lemɛawna u xedmen lmeǧhud-nsen akken ad ssizedgen tawanaḍt-nni. Ddeqs n yifennanen akked iqbayliyen imussanen rzan-d ar ugelmim aberkan di tedyant-a, am Malika Meɛṭub, Katia Cayeb, Ɛebdennur Azraǧ, Masi n Lewhama d wiyaḍ. Ruḥen-d akk ad rren tajmilt i tikti n yilmeẓyen-agi. U s lxeṣṣa mi suddsen i leqdic ay yecban wagi. Ula d iḍebbalen rzan-d ar ugelmim aberkan u gerrzen taswiɛt s ṭṭbel. Voilà, azul fell-awen. Donc, ass-agi aql-aɣ nerza-d dagi ar ugelmim aberkan. Ssawlen-aɣ-d tudikliwin-agi mu qqaren arraw n tlelli. Dɣa nenna-yasen-d aql-aɣ da. D ayen yelhan aṭas, donc ssawḍen, akken qqaren, akken semlalen-d tasa d wi turew ar umkan, yeɛni, icebḥen aṭas, igerrzen aṭas. Dɣa nutni ad sen-nini tanemmirt-nsen aṭas ɣef leqdic-nsen, anida ula d nutni bɣan ad rren lxir i umkan-agi. D amkan igerrzen, ur yettunefk ara i yigduden akk ad kesben amkan am wagi. Dɣa bɣan ad s-rren lxir anida i d-qesden ad t-nettoyen neɣ ad t-berzen akken qqaren akken s teqbaylit. D ayen yelhan aṭas, afud igerrzen, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, wa awen-d-iniɣ, ass-agi nruḥ-d Lac Noir. Nruḥ-d ad nẓer akkit lḥala, llan les chanteurs, llan aynat. Akka, ruḥ-d waḥed ameddakel, yewwi-t-id, ur k-ssin ara, c'est la première fois ara d-iruḥ ar da, yewwi-t-id ar dagi. Acu awen-d-iniɣ, ncallah ad tseggem deg sar zdat. Ad ttruḥun les touristes, ad ttruḥun, ad tili mecɣul, ad timɣur cwiya, aya. Ad yili Ssinen medden, a sidi. Vraiment, déjà ttruḥun partout, ttruḥun-d Wehran, Ɛennaba, la ttruḥun partout ar dayi. Aql-aɣ-ken-id la région, yerna ur tt-nessin ara mliḥ. Azul fell-awen. Ass-agi nusa-d ar daya ad nɛawen deg nettoyage Lac Noir. Aql-aɣ deg les environs nezdeɣ, nekk personnellement pour la première fois i d-usiɣ ar da. D tikti yelhan, ad nessizdig tamurt-nneɣ, bien sûr. Tamnaḍt-nneɣ d tamnaḍt zeddigen normalement. Apparemment atan la widak yessewsaxen, d lḥaǧa ur yelhan ara. Donc, wi yebɣan ad izdi, ad izwir deg umkan anda i yettɛic, mačči d aṭeyyer kan, mačči d adeqqer kan ara nettdeqqir leḥwayeǧ. Donc, apparemment, il y a du monde. Ncallah ad nizdi, voilà. Azul fell-awen a leḥbab, aql-aɣ dagi ass-agi deg Lac Noir, akka i s-qqaren. Nusa-d ad nitwayi lḥala, llan lɛibad dagi, ma sha Allah, xeddmen s wulawen-nsen, s nniya yeṣfan. Usan-d ad nemyussan akk dagi, ncallah ad tɛeddi teswiɛt lɛali gar-aneɣ, ncallah ad tili les problèmes akk, ad nessaram d ass lɛali, ncallah. Ad d-nini, nesla s wakk annect-agi deg Facebook, sur la page de Tilelli, Arraw n Tlelli. Nnan-d, rwaḥem, nruḥ-d, nesreḥben bien, kullec, l'ambiance et tout. Akka, dihin, ana partout ttnitwayen le moment-agi. Ncallah ad tɛeddi akken yergez lḥal. Wassalamu ɛlikum. Ncallah lɛeslama-nwen, ṣḥab Lbwira, At Manṣur, plus précisément. Ɛeslama-nwen ar dagi, ar Rudkar, ar Ugelmim Aberkan. C'est un site, yeɛni, taggara-agi ttḥewwisen-d aṭas, d amkan, yeɛni, lɛali, la nature, l'altitude, waḥed 1400 mètres. D amkan ad yesteɛfu lxaṭer, ad yekkes lxiq bnadem. Amecḥ-agi d lḥaǧa lɛali, lukan imukan lɛali akk, lɛali bnadem ad iseḥbiber fell-asen. Tfehmeḍ? En même temps, tezdeg-d lɛali. Yal tamnaḍt akk tmurt n Leqbayel, normalement, ad s-xedmen akkagi, akken i s-nexdem akka i umṭiq-agi, nettoyage général, tfehmeḍ? Argaz, tameṭṭut, u en même temps, défouler, nnecraḥ, c'est un plaisir. Imukan ulac-iten anda nniḍen. Ansi d-terziḍ? Rziɣ-d deg Induz, At Rzin. Deg At Rzin. Bon, l'association akk i d-yusan ɣer dagi. Aba, aql-aɣ nxeddem ayen umi nezmer. Alors, je tiens à remercier tous les gens akk i d-yusan, i d-yerzan ass-agi ad xedmen la campagne de nettoyage i d-yusan, i d-organiser Arraw n Tlelli. Spécialement wagi yellan akka derrière le Zoom. Sincèrement, ça me rassure qu'il y a une relève. de jeunes Kabyles. Je le répète, de jeunes Kabyles. Parce que l'espoir atan ɣur-sen, mačči deg ccerq, mačči deg lɣerb i yella l'espoir, atan deg la Kabylie. Et la Kabylie doit se préserver par les Kabyles. Et l'initiative de nettoyage ass-agi lac Ugelmim, lac Noir, parce que lac Ugelmim, c'est la prochaine initiative ara yilin. Le lac Noir, ass-agi, il est propre. J'espère, j'appelle, j'interpelle les gens de suivre cet élan de sensibilisation et de prise de conscience bac ad ẓren belli si on préserve, c'est un acte de civisme, c'est un acte i ikeččmen deg l'histoire, c'est une première, il y aura pas de dernière, et c'est comme ça qu'on doit résister à toutes les pressions extérieures. Et je remercie akk la bonne initiative et tout ce qui est positif. Merci. Ad sen-iniɣ aṭas n ṣṣaḥa i wigi d-ixedmen akka ccɣel-agi. Nettoyage, arraw n tlelli. Ccɣel igerrzen, ccɣel lɛali, lweqt i d-nnan akkagi, nekkni mreḥba. Aql-aɣ dinna, ad nettoyer, anda i d-nnan aql-aɣ dinna, xaṭer ccɣel lɛali toujours i xeddmen. C'est une bonne action, j'espère qu'elle va se renouveler en Kabylie. Xaṭer ma nwali l'écologie n tmurt-nneɣ, c'est lamentable. Et ufan aussi les pouvoirs publics ad xedmen ayen ilaqen. Ɛla kulli ḥal, ulamma d aɛeggal n Temri daɣen, Temri Meḥmud, akka wen-d-yenna akka umeddakel-iw, lameɛna nekkni nezdeɣ deg Lezzayer. Nezdeɣ deg Lezzayer, plus précisément i temdint n Ɛin Benyan, ex-Guyouville. Nruḥ-d ar dagi en vacances, akka wen-d-yenna umeddakel-iw, d amkan yebhan, d amkan lɛali. Xersum amkan-agi-nni lǧiha Ukfadu, tesɛam Akfadu yesɛa ttarix d ameqqran, d lmerkez n lmujahidin, d lpiscine Ɛmiruc. Donc d amkan yebhan, d amkan lɛali, d amkan yesɛan ttarix d ameqqran. Xersum daɣen yella anda nteddu akka ar Ugelmim Aberkan. Agelmim Aberkan, c'est un site naturel. I ilaq lukan yeɛni tamurt-nneɣ igad i iḥekmen zemren ad as-fken lqima tameqqrant bac ad yili, c'est un lieu touristique par excellence. Donc d imekwan, d wagi d agerruj, d agerruj n tmurt n Leqbayel. Nekkni nḥubb amkan-agi-ni, Ilaq daɣen tella yiwet. Atan ass-agi xedmen-d yiwen akkenni un appel, l'association Tuqbal, bac ad migren ar dagi ar Ugelmim Aberkan, bac ad xedmen tiwizi. Tiwizi uneqqi. Bac ad neqqin irkel Agelmim Aberkan-agi-nni, xaṭer llan lɛibad i d-ittruḥen, ttḥibbin tili, ttḥibbin imkan lɛali, lameɛna lukan ad s-rnun ciṭuḥ, yeɛni, n ttaqafa cwiya, ad fehmen, ur ttḍeggiren ara les déchets-nsen. Imir ad d-asen, ad awin lmakla, ad awin aman ad swen, kullec. Ayen mi ara ruḥen, ad awin lewsex-nni, ad awin les déchets-nni, ad ten-awin yid-sen. Ttasen-d s ṭunubilat i d-ttasen. Ad d-asen plein, ad ruḥen vide. Acu ara ten-ḍeggren dagini, ad uɣalen d iḍumyen. Teččur ddunit d iḍumyen. Nekni ma d abina, ad d-slen, ad ɛelmen belli d amkan, ilaq d amkan ara ḥerzen. D amkan i ara seḥbibren, bac akken ad iqqim daymen nḍif, c'est la nature. Tamurt-nneɣ d Kanada, mi wigad i tt-iḥekmen, L'Afrique. L'Afrique, meɛna ilaq daɣen nekni ur neqqar ara kan d widak, d wihin, d wihin, d wihin. Ilaq ad nebnu sɣur-neɣ, ad nebnu yid-neɣ. Comme on dit, il faut nettoyer devant la porte de chez soi pour pouvoir nettoyer ailleurs. Akken tura les jeunes-agi, lɛeslama-nsen. Ɛeslama-nwen. Isem-nni Fares, usiɣ-d deg Uqbu. Sliɣ s l'événement i xedmen ass-agi deg Lac Noir bac ad xedmen nettoyage. J'étais intéressé, usiɣ-d, déjà c'était une découverte parce que jamais d-usiɣ ar dagi. Donc ɣli-d bien. En même temps, nesɛeddi lweqt. Nkasi la routine déjà, ad naf lḥaǧa nexdem, lɛali-tt. Déjà une bonne initiative, kan npusi lɛibad déjà ad ssezgen tilufa, ad thellan s lqaɛa-nsen cwiya. Parce que aṭas i semsemseɣ. Tanemmirt-ik. Saḥit. Donc, azul fell-awen. Voilà, nusa-d ass-agi Lac Noir. Donc, en fait, c'est Arraw n Tlelli qui organise comme à chaque fois. Bon, avant, on rendait visite pour des enfants malades et tout ça. Donc, Ils m'ont contacté sur Facebook, nnan-iyi-d, isem-is, Lac Noir pour nettoyer, isem-is le Lac Noir. Donc voilà, c'est pour ça qu'on est là, mais bon, enfin, heureusement que nufa-d cwiya lḥala zeddiget par rapport à amek i tettili avant, parce qu'apparemment l'événement, mi slan yes, usan-d nettoyer, non, je sais pas, on sait pas qui a nettoyé, mais ça fait énormément plaisir. Donc, inchallah, à chaque fois qu'il y a, et puis ssarameɣ les jeunes ad ilin motivés. Et comme je l'ai dit tout à l'heure, Xali Ḥmed Ǧennadi, donc wi yufan, ma ruḥen akka, ma ruḥent les familles, neɣ ma ruḥen les jeunes, ad xedmen un pique-nique, neɣ, je sais pas, je fais surtout un appel i widak isetten l'alcool deg ubrid, je leur dis déjà, c'est pas bien de boire deg ubrid. Tebɣam ad teswem, chacun est libre de faire ce qu'il veut, mais mačči deg ubrid parce que déjà c'est dangereux. Ama i temhart, donc il y a des accidents et tout ça. Et de deux, donc, ttḍeqqiren tiqraɛtin si ṭṭaq et tout ça, donc ça c'est pas bien du tout. Ama d tiqraɛtin n waman, ama d tiqraɛtin n l'alcool. Donc je lance un appel, je dis, s'il vous plaît, ça coûte rien, un sachet, tawim yid-wen un sachet, ama daxel tkeṛṛust, ma txedmem lpiknik akka, donc essayez, mi teččam neɣ mi teswam neɣ je sais pas, tgam les déchets-nwen daxel les sacs poubelle, am akken deg uxxam i tellam. Donc deg uxxam, je suppose que tettḍeqqirem les déchets-nwen f lkarlaj, donc tettḍeqqirem dans la poubelle. Donc di tkeṛṛust neɣ di berra, c'est la même chose. Donc ḍeqqret daxel usachet, mi teffɣeḍ syaki, llant les poubelles, ḥbes anda tella la poubelle, ḍeqqer-it, c'est un geste, mais vraiment très simple, pour éviter, ma yella d annect-agi i yesserɣen tamurt n Leqbayel. Donc, pour éviter déjà ça, et de deux, c'est bien pour nous, tezdeg telha. Ça va nous éviter beaucoup de maladies. Donc voilà, d annect-agi i ɣ-d-yewwin ass-agi plus exactement avec, donc, tezdeg, on est venu pour nettoyer. Voilà. asezdeg n temda akked ayen i s-d-yezzin rran-t i umerreḥ. Wid yessuddsen leqdic-agi-ni fkan-d awal yiwen yiwen. Ma ad d-awim awal ɣef twennaḍt, ɣef wayen. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, salam ɛlikum, vous êtes les bienvenus. Acu kan, nessaram ur tetqelliqem ara parce que wid yettḥibbin la nature, ilaq ad ilin am la nature. Ça veut dire, ilaq ad ilin rsan, s leɛqel kan. Donc c'est avec un immense plaisir que nous trouvons un monde aussi motivé, chaleureux et conscient en termes de questions liées à l'environnement et à son équilibre écologique. Lawen, tazwara tanemmirt, donc, imasayen neɣ imḍebbren, donc, wid iselḥayen asebter Arraw n Tlelli ad d-iswejden timlilit-agi s wazal-is. Ɣas ulamma ma yella nemlal-d, meḥsub iswi amezwaru d tiwizi n usizdeg n umkan-agi, i wakken daɣen d tagnit ad d-nessefhem azal i tesɛa twennaḍt, l'environnement. Aṭas ur neẓri ara daɣen, axaṭer nuɣ tanumi mi ara d-yili akk umeslay ɣef twennaḍt, meḥsub nehder kan ɣef wazal n yisekla, n ttjur akked wayen nniḍen. D acu aṭas ur neẓri ara azal n ugama, la nature s umata, deg usnerni n tzemmar n ugrud. Meḥsub le rôle de la nature dans le développement psychomoteur et psychologique de l'enfant. Ɣef waya, imusnawen iqeddcen deg uḥric-agi n tesnimant, de la psychologie, axaṭer aql-in d yiwen gar-asen daɣen, fkan-d ttbut dakken yelha mliḥ imawlan ma yella faqen s ccɣel-agi, s wazal i yesɛa ugama, s ccbaḥa-ines, s iḥulfan daɣen i d-yeslalay deg wul n umdan, i wakken ad ttawin arraw-nsen ladɣa imecṭaḥ, meḥsub ad aɣ-tuɣal d tanumi, axaṭer ilaq ad neḥṣu ayen yellan daɣen. D Leqbayel i nella, drus maḍi d imexḍa n twaculin i yesɛan, akka d-iniɣ, idles-agi-ni, de faire des pique-niques akkagi dans des sites écologiques naturels. Di tmurt n Leqbayel, akken kan i tebda tettlal-d tekti-agi, mazal ur tuɣ ara s tehri di tmetti-nneɣ. Donc, ilaq ad neḥṣu s wannect-agi-ni, imi nniɣ-d deg uḥric-agi n tesnimant, aṭas i d-yennan dakken widak agrud ara d-yekkren meḥsub, il est en contact permanent avec la nature, avec l'environnement, il est plus. Mačči ḥaca kan l'action-agi, ad ilint d'autres actions di tmurt n Leqbayel, axaṭer ma nwali ammus tura yewweḍ-d s imnaḍen n uxxam. Je crois qu'il ilaq yal yiwen ad yemmeslay i yiman-is. Ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ tamurt-ik, ad tḥemmleḍ taddart-ik, ma d kečč ad d-yezwiren ad tt-tesmesxeḍ. Ɣef wayagi, ad sen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant ɣef l'action-agi-nwen. Et j'espère il y en aura d'autres. Et wigad daɣen qui ont répondu à l'appel, ad sen-nini tanemmirt. Et j'espère qu'il y aura encore plus de monde la prochaine fois. Tanemmirt-nwen. Ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa warraw n tlelli, imi ɣ-d-ɛerḍen leqdic-agi, igerrez aṭas. Ayagi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa mi d-terzam ɣur-neɣ. Tanemmirt-ik. Alors que l'année passée, l'année passée, tehder s taɛrabt, tugi ad tehder s teqbaylit, ur s-tekkisen ara, ur ẓriɣ ara amek. Alors que tagi tugi ad tehder s taɛrabt, kksen-as-t, nebɣa ad s-id-nini belli xas kksen-as abeḥnuq-nni, nekkni deg wulawen-nneɣ ad teqqim d tucbiḥt-nneɣ i lebda. Bon, ad iniɣ azul fell-awen. Ferḥeɣ mliḥ, mliḥ mi lliɣ dagi gar-awen. Ad iniɣ, ncallah ad tilint des occasions yella yecban tigi-agi bac ad nejmeɛ. Nekkni, ayen yellan fell-aneɣ ad t-nexdem bac ad nessefreḥ la Kabylie. Ncallah ttmenniɣ daɣen Leqbayel neqqim akka tagmat gar-aneɣ. Azul fell-awen, tanemmirt i terbaɛt Tarwa n Tlelli i d-iheggan akkit leqdic-agi, leqdic i d-yettakken afud d ameqqran i wakken tamurt n Leqbayel ad tizdig, ad tennerni, axaṭer s tezdeg akk, s tezdeg n ugama akked yidles, akked yiles d tutlayt i tettili tɣerma n ugdud, la civilisation d'un peuple. Akka, tanemmirt-nwen, tanemmirt i kra n win i d-yusan. Saḥit. I yeḍran akkit ussan-agi. Malheureusement, d ayen akkit i k-itucin mliḥ mliḥ. Mačči zeɛma en tant qu'écologiste, mais en tant que citoyen akya. En tant d aqbayli surtout, d amaziɣ, iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ mliḥ. Parce que annect-agi, d ayen i iḍerrun yal aseggas, d ayen i nẓerr iḍerru-d yal aseggas, mi yal aseggas daɣen ittuɣal ntettu ayen iɛeddan. Normalement, tura ẓriɣ-d ilaq ad yili un mouvement contre annect-agi, ilaq ad nẓer anwa i d responsable, il faut les souligner, il faut dire anwa i d responsable, il faut voir iwacu tamnaḍt-agi n Leqbayel toujours treqq, yiwen ur d-ihedder, iwacu akka. Donc, teqqim c'est une question, bɣiɣ ad ẓreɣ anwa i d responsable. Donc, nekkini, ẓriɣ diɣenna, nekkni diɣenna i yellan akka, wid iqeddcen akkit pour l'environnement, pour la nature. Il faut diɣenna ad rnun afud, aqeddim bezzaf, parce que ilaq ad sensibiliser vraiment lɣaci akya, ad ɛelmen d acu la valeur, neɣ d acu lqima. Ur iɛedda ara wass n usezdeg n Tamda Taberkant kan akka, yella-d waṭas n umerreḥ deg-s, ami kra n twaculin heggant-d i uɣimi agemmawi, iɛum deg-s tegmat d lferḥ gar wid yettekkan di tezdeg n twennaḍt-nni. Aḥraz n yilmeẓyen i twennaḍt yuɣal yekcem ar wulawen-nsen, yuɣal aswir-nsen ameqqran ad mlen ccbaḥa n lɣaba n temnaḍt-nsen i Yizzayriyen merra, ayɣer ala i tmura n berra. Ark wid i d-yusan dduklen ɣef yiwen wawal, taqbaylit d tameslayt-iw, tawennaḍt d tamsalt-iw.